Það var líka bara mjög stort ár, áskorun fyrir mig að taka að mér eitthvað svona verkefni. Alveg vitandi það að vera ung og nýjútskrið á náminu og ákvað bara að fara að læsa mig nokkur eigi nokkur mánu. Bara fuglar og þú á þessari eigu. Og ég hugsaði bara að það áskorun fyrir mig sem einstakling. Og hefði ekki hugmyndum að ég myndi að sækist í að gera þetta aftur ár eftir ár á þennan samstað, sko, því mér fannst það bara svo geggjað. Ég heiti Helga Kvandal Björnsdóttir. Ég fædd og uppalinn í Vesturbæ Reykjavíkur. Ég síðan fór í heimspeki í háskólanum. Ég búin að vera að vinna mikið við landvörslu, víðsvegar landi og fór síðan í umhverfis- og auðlindafræði, meistaranám. Þannig það sem tengist allt svolítið. Landvörðir eru að vinna í þjóðgörðum eða á friðlýstum svæðum. Maður er að reyna að vera svona tengilegur við náttúruna og ferðamenn. Þannig að allt eiginlega staðir sem eru mjög sérstakir einhverju leiti þess að það verið friðaðir. Og eru þar leiðandi líka mjög spennandi áfangastæðir fyrir ferðamenn. Það er svona oft þarf að finna einhvern svona góðan milliveg milli þess að fólk nái að njóta sín og skoða að vild bara þess að falla yfir staði en svona líka að reyna að passa upp á kannski að hafa einhvers konar stýringu á því hvert fólk fer og hvernig það upplifir svæðin út af því að bæði náttúrulega getur alveg verið hættulegar aðstæðir en líka að það er ómikill ágangur af fólki þá og við hvað með undirlandi til dæmis þá getur það bara skemmst. Sko af öllum stöðum sem ég hef verið á bara svona fysiskt síðustu 6 ár þá hef ég verið mest í dyrhóli. Ég hef svona ekki búin eins þar að ég er svona stöðuflakki alltaf. Ég man mjög vel eftir í fyrsta daginn minn þá kom yfirmaður minn með mér og var að sýna mér svæðið og það var sko aftakaveður, það var samt í júní. Og hann einhvern veginn bauði mig velkomna í starfið og flýtti sér svo burt af því hann þurfti bara að fara að komast á hann veginum er lokað eða eitthvað. Þannig að ég einhvern veginn bara læsti sjálfa mig inn á eini, kvaddi yfirmann minn og var bara einanna í þessum vita. Og svo daginn eftir þá var bara gott veður og þá var bara allt annar karakter í svæðinu. Alltaf bara svona breytist allt, öll nálæðin og orkan var bara miklu jákvæðri og mér leið bara vel, sko, strax. Ég fór í fjallgöngu sem var miklu lengri egnin heldur en ég bjóst við. Ég held bara að hef örugglega aldrei áður lífinu farið einu fjallgöngu eða var aldrei komið til þess. Og fór að einhvern lengst upp á heiði og svo byrja einhvern veginn að rökkva og ég einhvern veginn fatt að ég var bara lengst upp á fjöllum með eitthvað og búin að vera bara að njóta mín og alltaf mjög fallegt útsýni og mjög gott veður. Og ég var svona mjög meðvitið öll náttúruöflin svona kringum og svo var vatnið og ég vil bara þegar stóra ís, sko, flæmi þannig að bara beint fyrir ofan mig. Ég var svo ótrúlega lítil og það var alltaf svo ótrúlega mikilfenglegt að ég var alveg bara svona uppnuminn svolítið. Ég var alveg hrædd líka. Líka þögninni þá svo skrítið og hún verið alveg ávanabindandi. Ég held að sé þessna líka sem ég sækist í að þetta starfa aftur og aftur að það bara náttúrulega þvílík forréttindi að fá að verja sem aðstæðum oft sem að þessi vinna býr upp á. Geti ekki hægt.